Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Malaysia decór mazé ek bosóror mazé ho lak manúic ókkolóre operation solaiyóre sek goijjé, hodúnoré dóijje, ek macór mazé hodún operation sola hodún manúic dóre, ek dinor mazé hodún operation sola hodún manúic dóre, hodún sek goré. Yar baade baade decítta hodún dóre, Malaysia decítta hodún dóre, onora e video mazé zani faribá báinol. Toi, incállah, kessú Ruáingga ókkolóre dóijje de endilla hóbor asé aziyar. Toi aziya tarík óilde 7 tarík November 2025, aziya din óilde cúkkurbar. Te hás gorí Malaysia mazé zedún Ruáingga báinde hóbor yián fúniba, faile video aré bec bec gorí share goríba. Toi foila cúrur hóbor ziyán asé yián Kelantanor hóbor. Toi onora fotor mazé dekódde yá, e Ruáingga, buijjó né, noya gólai de endilla manúic óit fare. Toi yiántu Malaysiar Kelantanor 8 lomboror zibá niki PGA asé, yáto battalion asé de asé. Ítarattór hotú añárar Borma decítta gair kanuni hodún manúic dóijje, Ruáingga hoilé hoi faribá, ítararé ekkán góror mazé raikké. Ziyán niki Taman Desa Permai hoiyóre asé de asé, Malaysiar Kelantanor ziyán Ketere hoó de asé, Ketere mazé soledde November macór 5 taríkor din. Endilla, binna 9 bazer de tunor mazé, BTR or torfóttu operation solai táke de éçe bóle, tuaiyóre fañssúa, morotfua luwat faiyé añárar Borma decítta yáto Ruáingga hoilé hoi faribá. Kessúre ítara garir bútore luwat faiyé, ar kessú foila cúrut onorare foto daháiyum diya góror bútore luwat faiyé. Total bekkúne fañs zon, fañs zonor mazé endilla dui zon suspect, ítarattú UNHCR or card asé, ar tin zonottú card nái. Mani ítara hoódde motabek buzá zadde, ziín niki dui zonottú card asé de asé, óite fare ítara mani furana, mani card ar asé, manúic aintó giyé. Yáto, ítara duní zonottú óite fare card 11 lombor uwari, buijjó né, buzít faijjó to. Yar baade ar tin zonottú documents aran hoiyé. Te ar ítara bekkúnoré loi baade immigration or torfóttu, mani document or case ziyán asé de asé yían loiyóre Malaysiar Kelantanor ziyán niki, IPD kotá baró bálai fulic asé de asé yíanor mazé loi giyé, loi zai baade kanuni karwai gorá zaibo né hoiyé. Te añí onoráre hotá yían clear goríbolla saidde, éçe ziín fañs zon dóijje de asé, ítara hoiyé de motabek Ruáingga buzá zar. Lekin ítara ki furan manúic, card asé de yáto card sára, yáto noya gólai de dalal ókkole yían mani confirm clear gorí no hoó. Te yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar ziyán niki nigiri Pahang asé de asé, Pahangor immigration department adde zibá niki custom department asé de asé, ítara duní department miliyóre ziyán niki daira Kuantan asé de asé, Kuantanor atara mazé yíantu soledde November macór 6 taríkor din yíani goto haliyariya. Ítara kessú operation solai hoódde endilla zana giyé, ze operation solai de éçe 57 asé asé baade decítta gair kanuni maincóre giraftar goijjé. Buijjó né? 57 zon ziín niki manúic ókkol dóijje hoódde asé, ínoré mani immigration adde custom department duní zon, duní dhai miliyóre eriya. Ar ítara operation íba solaibólla buliyóre 18 asé asé immigration or adde custom department or officer ókkol miliyóre endilla daira Kuantanor mazé endilla beca beci bair, mani Malaysia decítta manúic ókkole ítarar babode complain ókkol zanaiyé. Te zanai baade endilla kessú, duandar ókkol, gór duar ókkol endilla zaga ba zagar mazé zaiyóre ítara operation solaiyé. Ar total ítara éçe 258 asé asé baade decítta manúic ókkolore sek goijjé. 258 zonoré sek gorí baade 57 zon document sára luwat faiyé de ítararé giraftar goijjé. Ítara hoyek decór manúic asé, añárar dec de asé, buzí faijjó né? Te ar 57 zon manúic ínoré dóri baade 14 din asé asé remand or mazé luwa giyé. Malaysia decór immigration or kanun motabek document nái de yían loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo né hoiyóre lekké. Ar ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki Deputy Immigration Kemayan hoiyóre asé de asé, Pahangot, yíanor mazé loi giyé goi yían hoiyóre lekké. Toi yar baador ziyán hóbor asé, yían óilde Malaysiar nigiri Terengganu immigration department or torfóttu ziyán niki daira Marang asé uá. Marangor mazé soledde November macór 5 taríkor din ítara kessú operation solai hoódde zana giyé. Ar ítara ziín niki operation solai de asé, ín manúic ókkole gór duar banai de building project hogerar mazé zaiyóre, ziyán niki Kampung Tok Muchong hoiyóre asé de asé Marangot, yíanor mazé zaiyóre. Ar ze zaganor mazé operation solai táke de asé, éçe 80 asé asé baade decítta maincóre sek goijjé. 80 zonoré sek gorí baade document sára gair kanuni luwat faiyé de endilla 20 zon asé asé manúic ókkolore giraftar gorá giyé. Toi ín bekkún, document sára ariya buijjó né, hoyek decór miyaiya zuaiya. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar nigiri Terengganur mazé ziyán niki Setiu hoiyóre asé de asé, Setiu mazé óilde Terengganur immigration department or torfóttu zaiyóre endilla fañssán asé asé location yáto fañssán asé asé zagar mazé zaiyóre daira Setiu mazé operation solaiyé. Éçe endilla tinnán asé asé project hogeira gór duar banai dua maincé endilla zagar mazé. Ar diyan mani arekkán endilla gór duar banai de endilla zaga. Yar baade endilla oinno oinno yó maiya zuaiya total 17 hañsé hañsé baade iste maincóre ítara sek goijjé hoódde zana giyé. 17 zon ziín manúic sek goijjé asé, ín mazé document sára luwat faiyé dé endilla ancto zonoré giraftar goijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Eçé ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ódode baade iste maiya zuaiyaré hoyek decór asé. Boyos óilde 22 bosórottú dóra dóri 54 bosóror dormiyanor mazé document nái de yían loi ítararé dóijje hoi leikké. Toi yar baade ziyán hóbor asé, yían óilde ódode Malaysiar Negeri Terengganu mazé ziyán niki Kuala Terengganu asé, baade Marang asé, buijjó niya, endilla hokkán zagar mazé zaiyóre endilla ítara total 68 hañsé hañsé baade iste manúic ókkolóre sek goijjé hoór, ziínor mazé endilla fañssán hañsé hañsé locationor mazé, Kuala Terengganu sáde Marangor mazé eriya, buijjó né, duan dara, hánar duan, baade kiyó kiyó aza goróde, bica kina goróde, baade manúic ókkol mal saman kinto giyé de endilla total. Te 68 zonoré sek gorí baade, baade iste document sára no zonoré giraftar goijjé en hoiyóre leikké. Ziínor mazé fañs zon óilde añárar Bormar decítta, sair zon óilde Bangladecítta. Ítarar boyos 24 bosórottú dóra dóri 42 bosóror dormiyanor mazé. Te ítarattú document nái de yíanolla buli ítararé dóra giyé en hoiyóre leikké. Onorá zodi zainto sódde no hoilé, goto haliya November macór 6 tarikór din sirif fura Malaysia decór mazé 36wa operation soillé fura Malaysiat. Ziínor mazé 682 hañsé hañsé baade iste maincóre sek goijjé. 682 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 275 zonoré giraftar goijjé baade iste. Te baade iste manúic ókkol íinor ziín hamor malik asé uá, endilla hamor malik dóijje de dui zon. Agor zodi onorá zainto sódde no hoilé fura bosór ibár mazé hozon dóijje en hoddé hoilé hodún operation solaiyé onoráre zanai. Te Malaysiar immigrationor official update motabe, yíantu soledde 2025or mazé eriya January macór 1 tarikóttu dóra dóri 31 tarik Octoberor, buijjó né? Ítara total operation solaiyé de 11,917wa fura Malaysia decót. Toi endilla manúic sek goijjé de 2,02,302 zonoré. Yar baade document sára luwat faiyé de endilla giraftar goijjé de 43,291 zonoré. Ín baade iste manúic 43,291 zon ín. Abar íinor manúic dóijje de ítarar mani hamor malik ókkol Malaysiar decítta eriya, buijjó né? Endilla dóijje de 1833 zon hamor bos ókkol, zetará gair kanuni manúic ókkolóre hamoska laikkó en hoiyóre dóijje de uá. Yar baade bái inol endilla onorá zodi zainto sódde no hoilé yíantu soledde sirif guzori giyé de October mac, ek macor mazé eriya, buijjó né? Fura Malaysia decór mazé 1222wa operation solaiyé, manúic sek goijjé de 25,937 zonoré, giraftar goijjé de baade iste gair kanuni 4239 zonoré. Yar baade Malaysia decítta hamor malik ókkol, mani gair kanuni manúic ókkolóre hamot laikké de tolla buliyóre 244 zonoré giraftar goijjé. Taháire acá gorír onorá buzí faijjó bái inol, yíantu onoráre añí sira sira gorí Malaysiar hokkán negirir update di. Yar baade soledde fura bosóror update di, yáto goto guzori giyé de October mac, ek macor mazé hodún goijjé de yían di, yáto goto haliya sirif ek dinor mazé hodún operation solaiyé de yían hoddú onoráre añí zanai. Te bái inol eçé ín detail hoitó sailé beci asé, bout zagar bout dhoilla hóbor ókkol asé. Te ín hoitó sailé lamba ói zaibói, onoráre añí kúlasa gorí buzái di. Taháire bái inol Rohingya koumor bútore kessú manúic asó, habos sára manúic, buzí faro to, uñciyar gorí tákiba, uñciyar gorí lorasora goríba endilla eri.